Hey, ¿qué más mi gente? ¿Cómo andan? Por aquí el Galaxy Vapor. Sean bienvenidos una vez más a otra galaxia. Esta semana vengo on fire, así que agárrate esa silla que empieza otra galaxia. Las nuevas minorías siguen dando mucho de qué hablar y el pasado 24 de agosto fue trending topic el hashtag compañere. Entiéndase por minoría con el mejor sentido de la palabra, y este video hay que analizarlo con lupa y pinza, así que vamos. No soy tu compañera, soy tu compañere. Perdón, una disculpa, compañere. Ya va. Antes de que se rían a carcajadas o de que me quemen en la hoguera, vamos a verlo una vez más. No soy tu compañera, soy tu compañere. Perdón, una disculpa, compañere. Este tipo de personas se identifican como géneros no binarios, o sea, no se identifican ni como hombre ni como mujer, es un poco de ambos. Entonces primero no entiendo por qué ella se ofende si le dicen ella cuando es un poco de los dos, o no se identifica ni con él ni con ella, o sea, algo súper X. Pues bueno, según analizo yo este video, la verdad si lo hubiese visto 8 o 5 años atrás me hubiese partido de la risa. No voy a negar que me dio muchísima risa, pues se fue súper viral, ha salido en TikTok, ha sido meme, pero la verdad vemos una persona que la está pasando mal y entiendo hasta cierto punto, pues me parece muy dramático, me parece muy sobreactuado, incluso lágrimas en cuestiones de segundos. La verdad creo que quiere hacer valer ese tema de la condición y todas esas cosas con el hype que tiene ese tipo de temas ahorita mismo en la sociedad para nada montar su drama. De igual forma valoro muchísimo y respeto también las personas que tienen la autoridad de decir no, yo no soy esto, yo soy esto, yo no quiero ser esto. Las personas que tienen una identidad propia y adoptan cosas y son lo que quieran ser, siempre se los he dicho y valoro muchísimo eso, pero tampoco busquen satanizarnos a los que estamos del otro lado, como que el día del mañana yo quiero tener un baño de hombre, un baño de mujer y un baño de panda porque yo me creo un panda y todo el mundo me tiene que querer así, apreciar así, identificar así. Pues no, las cosas no son así, llevan un tiempo. Esto lleva todo un tema de cultura, de saber cómo hablarle a alguien. O sea, puedes ir a un bar el día de mañana y decirle, mira, ¿cómo te tengo que llamar? ¿Eres él, eres ella, eres no sé qué eres? Porque al final todo este tema trae un trasfondo donde hay que adaptar hasta el léxico para poder hablar con estas personas. Como nos gustaría que se refiriesen a nosotros, preferimos el lenguaje neutro. La tan temida nosotros, compañeros, amigues, chiques. Creo que es un tema súper surrealista que, no sé, quizás el día de mañana tendremos que adaptarnos las personas que estamos del otro lado, pero vamos, con calma. O sea, no nos exijas cambiar nuestro léxico de toda la vida de la noche a la mañana, ¿no? O sea, así no, señores. Así que vamos, tolerancia de parte y parte. No, cambiando un poco de tema, quiero que lean conmigo el siguiente anuncio que pusieron en la cartelera de un edificio en España. Y dice, pido ayuda. Ayer salió de mi casa el robot aspirador y no lo encontramos. Por favor, lo he comprado con muchos sacrificios y no es el bueno, es de la marca Lil. Noticia la cual quise llamar la rebelión de las máquinas, y no es para menos, pues qué asco de vida para un robot. Me imagino en la clasificación de los robots estaba uno que decía, ok, tú robot vas a ser el encargado de esta obra de ingeniería, y tú robot vas a ser el ayudante para esta obra de arquitectura, y tú, el de la marca Lil, vas a ser el encargado de la limpieza en las casas. Hasta yo me pongo en rebeldía. Para la siguiente noticia les pido muchísima seriedad, pues se trata de maltrato animal y es algo que no tolero en lo absoluto. Esto sucedió en Brasil y como pudieron ver en el video, el hombre se aprovecha totalmente de la inocencia y
de la benevolencia de este animalito para quitarle su camisa. ¿Qué clase de persona? No es que no me cabe en la cabeza, le roba la ropa a un animal, por Dios. El descontento de toda la comunidad canina no se hizo esperar y como si fuera poco. Este video de Firulais, el perro que vive 4 casas más adelante, en descontento total por las imágenes que vio. Y bueno, mi gente, esto ha sido todo por esta semana. Espero les haya gustado. Gracias por quedarse hasta el final del video. Nos vemos la semana que viene con más noticias que recopilo por ahí, videos y cosas que no son de este mundo, simplemente son de otra galaxia.